Sangrong salo sarikni damchini tama jora Tipra Motha tei Tipra Women's Federation ni kwtal CAC committee ni adong chongjakmani no twinai kaisa kokthumnairokni panda khaijakha. Aboni logi logi lai thangjak September talni 30 salmari o All TTADC bond khlaijakmani no kaham khe wngmani bagwi bo hambai yapharkha o press meet ni bisingtwi. Tei o press meet ni bisingtwi phainai 14 October o Khumulwng go kaisa Tipra Motha ni bisingtwi kotor mass gathering wngna thang tongo, obotwi no hwnwi nuyungmani simi Tipra Motha ni bwkhaktwi press meet khlai saklaijakha. Tini o kokthum panda manjakha EM Runil Debbarma, ex minister Mebar Kumar Jamatia, ex MLA Rajeshwar Debbarma no khobwi TWF ni adongjwk Monihar Debbarma tei kubuni adongrok manjakbaikha. Good evening to all the media friends. Today we have an official press conference called by Tipra Motha. Along with me, I have my colleague Rajeshwar Debbarma, and we have a youth president, Runil Debbarma, and also our women president, Monihar Debbarma. First of all, I would like to thanks all the media friends for cooperating with us in this press conference. We have a three point of agenda, which we're going to tell you. First is Central Committee of IPFT, which, sorry, Tipra Motha, CWC have approved and constituted seven member of Central Advisory Committee of Tipra Motha. One, Gauri Shankar Reang, Purab Mohan Tripura, then Narendra Debbarma, Chandrodaya Rupini, S.K. Darlong, Ranjit Debbarma, and Ramesh Debbarma. These seven members is constituted Central Advisory Committee of Tipra Motha. And secondly, we have also constituted Tipra Women Federation Central Committee Advisor. We have seven member, Pabitra Bhakti Jamatia, Chairperson, Sindhu Koina Jamatia, Vice Chairperson, Bina Rani Debbarma, Vice Chairperson, Alma Lamin Debbarma, Member, Gautam Rai, Gautami Rai, Member, Rekha Koloi, Member, Mamta Debbarma. These seven member we have constituted, which we call Central Advisory Committee of TWF. And thirdly, we want to express our gratitude and thanks to all media friends and also administration of Tripura, especially police department, home department, for cooperating us during the last ADC bandh, which it is very successful and peaceful. It was organized by Tipra Motha, and we have a 35 spot, 35 places from Dharmanagar to Sabroom. We have a picketing place, and you are all experienced that the 12-hour bandh, the first time organized by Tipra Motha, is very successful and peaceful. Therefore, on behalf of Tipra Motha, I would like to express our gratitude and thanks to all the media friends and also Home Department, Police and Administration, and all like-minded people who cooperate with us and who help us during our movement. And fourthly, most important, today we want to announce that Tipra Motha is organizing mega rally on 14 October at Khumulwng. This is very, very important program. On 14 October, we are going to organize mega rally. We are expecting gathering, we are expecting about 20 to 30,000 minimum. We are expecting people will come and join in the movement, because as you know, we have to keep the momentum of our movement. So Tipra Motha is again organizing a mega mass rally on 14 October at Khumulwng. And I think I request my colleague Rajeshwar to add the rest. প্রথমে সকল মিডিয়া বন্ধুদের আগাম শ্রাদ্ধের শুভেচ্ছা এবং অভিনন্দন জানাচ্ছি। আমাদের আজকে প্রেস কনফারেন্স করার মূল উদ্দেশ্য হচ্ছে, আপনারা নিশ্চয়ই জানেন যে গত 30th September, 30 তারিখ সেপ্টেম্বরে আমাদের তিপ্রা মথার ডাকা বা আহুত 12 ঘন্টা ত্রিপুরা বন্ধ আমাদের রাজ্যের জনজাতিদের অস্তিত্ব রক্ষার্থে যে কনস্টিটিউশনাল সলিউশন তথা গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড দাবিতে এডিসি এলাকা ভিতরে বা এলাকার মধ্যে 12 ঘন্টা বন্ধ সর্বাত্মকভাবে সফল হয়েছে। রাজ্যের সকল অংশের মানুষ আমাদের বন্ধকে সমর্থন জানাচ্ছে এবং আমাদের এই বন্ধ প্রকৃতভাবে আমরা বলতে পারি যে সফল হয়েছে সকল অংশের মানুষের সহযোগিতায়, সমর্থনে। এবং আপনাদেরকেও আমরা ধন্যবাদ জ্ঞাপন করছি এই অর্থে, আপনারা মিডিয়া বন্ধুরাও আমাদের বন্ধকে সকল অংশের মানুষের কাছে আপনারা নিয়ে গেছেন এবং রাজ্যের পুলিশ আরক্ষা দপ্তরকে আমরা ধন্যবাদ জ্ঞাপন করছি। ওনারাও আমাদের বন্ধকে কেন্দ্র করে ওনাদের যে ডিউটি পালন করেছেন, তাদের জন্য ওনাদেরকেও আমরা ধন্যবাদ জ্ঞাপন করছি। নাম্বার 2 হচ্ছে আমাদের যে তিপ্রা মথার পার্টির কেন্দ্রীয় উপদেষ্টা কমিটির ঘোষণা করা হয়েছে। আজকে সিডাব্লিউসি সিদ্ধান্তমূলে সাত সদস্য বিশিষ্ট তিপ্রা মথার কেন্দ্রীয় কমিটির উপদেষ্টা কমিটি গঠন করা হয়েছে। সাত সদস্য কমিটির মধ্যে আছে গৌরীশঙ্কর রিয়াং, বর্মমোহন ত্রিপুরা, নরেন্দ্র দেববর্মা, চন্দ্রোদয় রূপিণী, এস কে ডারলং, রঞ্জিত দেববর্মা এবং রমেশ দেববর্মা। এটা হচ্ছে তিপ্রা মথার কেন্দ্রীয় উপদেষ্টা কমিটির। আর একটা হচ্ছে টিডাব্লিউএফ, ত্রিপুরা উইমেন্স ফেডারেশন, আমাদের মহিলা সংগঠন, তিপ্রা মথার শাখা সংগঠন, সিডাব্লিউসি কর্তৃক অনুমোদিত এবং গঠিত সাত সদস্য বিশিষ্ট টিডাব্লিউএফ কেন্দ্রীয় কমিটি উপদেষ্টা যারা সদস্য রয়েছেন, চেয়ারপারসন পবিত্র ভক্তি জমাতিয়া, ভাইস চেয়ারপারসন সিন্ধুকন্যা জমাতিয়া, আর একজন ভাইস চেয়ারপারসন বীণা রানী দেববর্মা, আর সদস্যরা হচ্ছেন আলমা লামিন দেববর্মা, গৌতমী রায়, মমতা দেববর্মা এবং রেখা কলই। ওনারা হচ্ছেন আমাদের টিডাব্লিউএফ কেন্দ্রীয় কার্যকরী কমিটির উপদেষ্টা কমিটির সদস্যগণ। আর প্রয়োজন আমরা আরও আমাদের যে কমিটি বর্ধিত করা হবে আগামী দিনে। এটা হচ্ছে আজকে আমাদের যে প্রেস কনফারেন্স করার মূল উদ্দেশ্য। আরেকটা হচ্ছে আগামী 14ই অক্টোবর খুমুলুং আমাদের টিটিএডিসির হেডকোয়ার্টার, এই খুমুলুঙে আমাদের বিরাট একটা জনসভা আয়োজন করা হবে। আমাদের এই আয়োজন করা যে জনসভা, তার মূল উদ্দেশ্য হচ্ছে আমাদের গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড দাবি আদায়ের লক্ষ্যে কেন্দ্র সরকারের কাছে আমরা আমাদের এই মহাসমাবেশ থেকে আমরা আর্জি জানাবো এবং এই মহাসমাবেশকে সাফল্যমণ্ডিত করে তোলার জন্য আমরা আমাদের রাজ্যের সকল ব্লক কমিটিকে আমরা নির্দেশ দেওয়া হয়েছে এবং এই মহাসমাবেশ খুব শান্তিপূর্ণভাবে, ডেমোক্রেটিকভাবে এবং নন ভায়োলেন্সড মিনসে আমাদের এই মহাসমাবেশ হবে। কাজে আমরা আপনাদের মাধ্যমে রাজ্যের সকল অংশের মানুষকে আমরা অনুরোধ করব, আমাদের যে আহূত কেন্দ্রীয় আমাদের যে জনসভা, সেই সমাবেশকে সাফল্যমণ্ডিত করে তোলার জন্য সকলের অংশগ্রহণ আমরা কামনা করছি। কে কে থাকবে আপনাদের এই এবং এই কেন্দ্রীয় সমাবেশে আমাদের দলীয় সকল শ্রেণীর আমাদের নেতৃবর্গরা থাকবেন, আমাদের ওয়ারিয়ার সমর্থকরা থাকবেন এবং সেখানে আপনাদেরকে আমরা অনুরোধ জানাবো আমাদের এই কেন্দ্রীয় সমাবেশকে মানুষের কাছে আরও ভালোভাবে বার্তা নিয়ে যাওয়ার জন্য এবং কেন্দ্র সরকারের কাছে দৃষ্টি আকর্ষণ করার জন্য। কারণ আমাদের এই গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড দাবি আমাদের ভারতবর্ষের জন্য ভালো এবং রাজ্যের সকল অংশের মানুষের জন্য ভালো। পৃথক রাজ্য দাবি করা কোনো জনজাতি গোষ্ঠীর বিরোধীও নয়, আমাদের ভারত সরকারের বিরোধীও নয়। এই দাবি কোনো দেশের সঙ্গে সমঝোতা করার নয়। আমাদের দেশের যে সাংবিধানিক পরিকাঠামোর মধ্যে আমাদের এই দাবি ভারতের সংবিধানের 2 এবং 3 ধারা অনুচ্ছেদে পরিষ্কারভাবে উল্লেখ আছে, যে কোনো জনজাতি তার জাতীয় অস্তিত্ব রক্ষার জন্য সে দাবি করতে পারে। এবং এটা আমরা বলতে পারি যে এই দাবি আমাদের দেশের পরিকাঠামোকে আরও শক্তিশালী করবে, কারণ নতুন নতুন রাজ্য হলে, ছোট ছোট রাজ্য হলে দেশের জন্য মঙ্গল হবে, দেশকে আরও শক্তিশালী করার জন্য অনেক সহায়ক হবে। তার জন্য আমাদের এই দাবি এই রাজ্যের ভূমিপুত্র জনজাতি গোষ্ঠীদের অস্তিত্ব রক্ষার দাবি শুধু নয়, দেশকে আরও শক্তিশালী করার জন্য আমাদের এই দাবি। ধন্যবাদ। Tabuk kisa kokborok bai sanai. Belai khe hambai. Tini chwng tinta point no twiwi chini official press conference chini Tipra Motha Party khlai tongo. Ek number hwnkhe puila chwng thani 30 tarik September o ADC area bond dakhokmani, abo belai khe successful tei peaceful, belai khe kaham khe paikha. Boni bagwi chwng jotto media no tei chini police proshashon tei jotto jonogon Tripura ni, Tiprasa non Tiprasa jotto no chwng hambai rwo. Jate borok chwng no belai khe borok chubakha, especially police proshashon ang hambai ma rwo, borok chwng belai khe hambai rwo. Tamo khe borokni help chara, jonogonni help chara chwng chini bondno success khlai maya. Tei omo puila Tripura history o prothom bar wngkhana, puila wngkhana, chwng 30 ta, 35 ta jaga o chwng road block khlaikha. Dharmanagar hoite Sabroom porjonto pura chwng 30 ta spot chwng jasai khe nakha. Tei a jaga joto onek spot o 4000, 5000 borok gathering. Aro chwng assessment khlaikha prai 1 lakh ni upor, 1 lakh hai borok chwngno participate khlaikha, o movement o join khlaikha. Tar mane chini Tipra Motha belai kheno strong, belai khe chini Tipra borok rok chwngno sahajyo khaikha. Obo ekta chini itihas. Secondly, chwng chini CWC, Central Working Committee ni approval nagwi chwng duita committee khlaikha. Kaisa hwnkhe Central Advisory Committee of Tipra Motha. Aro chwng satjon chwng member chwng choose nakha. Aro tongo nini Gori Shankar Reang, chini South ni, chini khuk chini okra borok, khuk obiggo borok, chwng bono nakha. Tei ni Boro Mohan Tripura, bo chini ex MLA, bono bo chwng nahokha. Tei Narendra Debbarma, chini kok kwrwng, swina kwrwng, chini okra. Tei Chandrodaya Rupini, bo khuk chini okra no, khuk mane chini ha dophani bai belai samung tangnai. Tei SK Darlong, bo khuk senior khoroksa, khuk obiggo borok, khuk talented, chwng bono nakha. Tei Ranjit Debbarma, Bo bo haino dirgho din chini bagwi samung khai tongo, chini senior khoroksa, tei Romesh Debbarma, bo chini ago chini ONGC ni officer, chini Agartala o tongo, chini Da Romesh, bo bo haino jati ni bagwi, hani bagwi bo uansuknai. Aro bises chwng bwrwi ni, omo khe TWF ni Central Committee ni advisor, chwng oro satjon chwng borok mankha, chini chairperson chwng rikha Pabitra Bhakti Jamatia, chwng joto sai mano, bo onek obiggo, bo chini ha dophani bagwi dirgho bosor bo samung tang tongo. Tei Sindhu Konya Jamatia, chini agini president, bo bahaino onek experience, chini plus senior, chini Tipra Motha, Motha o plus bwrwi bodol o. Tei Bina Rani Debbarma, bo bahaino chini khoroksa senior, khub obiggo borok, chini ha dophani bagwi bo samung khai tongo. Alma Lamin Debbarma, bo bahaino chini khub chini bagwi ha dophani bagwi bo samung tangwi tongo. Tei Gautami Rai, bo town ni borok, bo bo Debbarma no, bo bahaino chini ha dophani bagwi onek samung khai tongo. Tei Rekha Koloi, khoroksa bo khub experience bwrwi, bo Dumasorani Rekha Koloi, bo khub chini ha dophani bo bahaino samung khainai. Tei Momota Debbarma. Jotto mai khe chwng jasai khaiwi chwng chini senior citizen jate chwngno advice khai manai, obiggo borokno chwng sai nakha. Chwng tei Maharaj saka, jodi dorkar nang hwnkhe chwng abo teibo chwng bara rw mano, satjon teibo chwng koijon chwng bara rw mano, abo chwng salaikha. Chwng abo chwng borok kaham mankha hwnkhe chwng abono teibo add khlai. Hwnkhe tei belai khe chini sobche important, belai khe kaisa chini press conference khatai khlaio, chini phainai 14 tarik, 14 October, aro Mahalaya khlaio, abono chwng jora kwrwini bagwi chwng chini Khumulwng headquarter o chwng birat chini gathering wngnai, chwng expect khlaio 40-50 hajar ba minimum chwng 20-30 hajar hai borok kuthumnai, teibo phaimano. Chwng besibak chwng jotono instruction khai rwkha, chini youth no, YTF no, tei buma bodol no, tei student jotono aro participate khlainai. Chwng chini abo momentum chwng kendro sorkarno phunukna bagwi je Tipra Motha tak phano Tripura o chwng second position, BJP ni pore bo chwng Tipra Motha chini o Tripura rajyo chwng strong tongo. Abono chwng phunukna bagwi tei chini jotto chini chwrairokno ba chini siklarokno, specially youth no chwng daityo rwkha, borok abono chwng khlainai. Ang kha kao chini Tipra Motha ni je chini khorang, chini awaz no chwng Delhi o pathaunai, obo peaceful rally wngnai, oro kuno chini, kuno chwng sanai proshasonno, da chwngno help khlaidi, peaceful way, democratic way, chwng chini rally khlainai Khumulwngo. Ang kha kao chini jottoni ready wngkha, chwng jottoni tini ni ching chwng preparation nanai, tei jora tongkho, chwng 14 tarigo chwng birat gathering khainai, obono chwng tini officially Tipra Motha hoite sakhlaijakha. Hambai.